nakina bakwali mwesi ngambuye muri abantu bakisi county akimogota wa macho na ikira ko bakwanye asamaria tani gongoro ku Samuel lyosokemwa omo muranero lya ni gonte na inekero kubo senator aiga kisi county egento geko geranguri kikero giki ni gonta que tengende gari county bali nere chipesa Chaino chiko Nairobi chiko soase county chaibe ruoro nchigo ikaga machobe chikora magenda semiaka 10 asante thank you so much asemiaka 10 tuatwaliro gatusi chibesa chiachira se county itaba machoge asante thank you so much asante thank you basi asemiaka 10 tuatwaliro gatusi chibesa chiarule Nairobi chile chinyinge chibilioni ngoja se county lakini chamanya kwibuno mugaba chiaba chibesa chomo gavana chiriko korama gendera soma na inchi chibesa chajira se county itase miaka 10 echire 150 billion lakini bese chinchige tilika asema chiwa gabantu baminto korama gendera ono kiro kulikire liga echirenge nchenge bunerega tiraro sigoro chiro nchikoro sigwa nichi besa nchi achete thank you so much asante no hinda no nyenya gitari ayo gutai abana bakosoma bariko nyora chipasari magendero tara kolekana si county ya ito kichibesa chikuru Nairobi ngaire ni chigo sirera echigo sira okobo mugavana tarikolendwa omugavana keranyorire chibesa chiri atalendiri nigakobo omwe ni rasmali ngo mo senator egasi mo senator no mo watchman ngaya se county kolendo mo governor taiba kolende county government tiba chibesa chuma na inchi kere na abiro mo senator ninche nguchigwakikisha buna mo governor tari kuiba no nyine shiringi inche nguchigwakikisha buna county government ya letira magendero mashinani toiwana erasma ninche ngo sugoma kere na achira na aligiriri bune bintu bisari ketenge nchenge bune na agenda gari na tebanga ebintu mbibwena ndakorosi kugaika abantu bakisi county amanga na change eserikali ya gwete Nairobi chibesa chikacha si county wono tukate county government erasmere inche buno mo watchman tindi kuchikoseka no mo governor tindi kuchikoisanza no mo governor kuigwa na nere kendi kionsi ege doktora isranse nere go korana magendero tali kwibero mwananchi chekuna na achire tindi ko batebi mo governor kimogo cho timbua tinche campaign yo mo governor on the west tinde neni na mo governor on the west tindi ase formation ya no mwananchi anyasai Erikero mwanjoliri chikole no muntu emochi ko chora no mugaba inunta kete abantu bamachori mwake sawa murigiri abantu ababonse bachira simole monchorero mugaba nayo kere mwa mochorire inchenchi ko molenda taba ibe ekyagera abagaba na abonse batini na sebirugo nchebozi nimba pimete nane na abarorire onde tayo bwate mingi yakuja somwa nanchi bonsi niko badigirete chipesa chi county bonsi badigirete chi billion chiri chiko Nairobi na kibago chibeka sama ko kabo batale ndiri kendengeke ko chaga mashina bono igamba tebiga te konyare kana omosende tabago taramu no mugaba tibwenereti ekyagero omosende ta niro chikobo mo watchman kolendo mugavana lakini bono babankanire omugavana otaramu no musenya omugavana oteba onye kobo nchora buno mugavana nchorero yo museneta komoranche nakya yo mugavana kwa mwango chikobo mo watchman yo kokolenda toiba
amangana imwite iko bono bokoro bokora bandaba kone kugenda round ika bukumangaina to wechole romonto goko chikukulinda kwa mfano ndubwate simbaratika pako tarano nyonga unyo arati nero koko nyonga no ene chibesa chikambini arati niga ko bango mokutano onyongero cha kukwana mono diswali ngobori ne onyonga nachikolenda arati enabori diswali liororo onyongo yo tegemeta arati yakushibesa chiayo moa lako chikobe pape bono nyonga niga ko chiko protect nyonga kera arati ibire onyongo te yakuna besa njira asira bako chiko yo pamoja bono igara arati adebe ti onyongo ko bano gato mano mwansu no manye to kwana ngorere campaign ngo bwangwe billion ya yamo mwego to nyonga ka ta bona ncheng ko chiko ye billion video imuranya randoms inuna bari yani ko numero plani abantu baba bangirete mugava na toyo ya no nyori bwanchete no mochora kera so ile serikali gani ga gonjo kwa bigende kinga onye macho ko moko chora mumana ko mochorera mangi umwana inoga mangi tabe tyo mo deputy gava ne miaka iko no mwana inoga useko mungashana mungaka magete jena zako batabia ke na roli ole gari tabe tyo mo deputy gava ne miaka iko chipeso ngwaya ibire tagero tali mangi aliko bagera ama kosa ara se kisi county government chipilio ni chiasirire mangine rusiororo bono chira bono batena ingu osine tanchi kobo mo watchman ochikobo mo watchman kere mwe ibire chipilio ni nongwai enabo njena ko mangi na ko gendo bogaba kere kwa vero e deputy governor ko gendo bogaba kero le standard 3 ko genda standard 4 tari ko genda standard 2 osendo wane ibo enje na boli ngaki kero ko somo ko genda kuchimayo so ko genda kuchimuto ara ko genda bogaba ne kiagere kinaki kero obira deputy governor hagenda bogaba ningi yako iro le class osako genda class kama yaga ose ko genda university kuchiro bami igege ntongo batebineke akiso onye moko choro mugava na kuruga mochoro musine tomo ngao pi kon moinoga yani batachi kuisaransa baigwane mwiwondo iwanaine elile chibasa cheno chiwa chipilio chiwoja so as county government echire chinyinge kigamba tebe omoshara bwo mugavana ne million omuti akubeko munko ino omoshara oyo aso mwaka milioni 12 ase miaka 5 omugabano uli utaibeti akoira milioni 60 bono igama chogu simbarati na babu obule bakayite ebagutumia nusu bilioni tigagalira bas asante unabata hiyo mshahara bwo mugabana ne milioni omwaka oli milioni 12 emiaka 5 arobisi oli milioni ngapi 60 ino mwana kweboli ngaki ngibako lyo burayi na milioni 500 okobeka milioni 500 kada na chiko lyo burayi obwaki milioni 500 okolye lyo burayi ochiko lyo mshahara milioni 60 agede so chibese single service eras mangoleki na kige kogera mutaro ramagyogo nyakitali mutanyore chipasari eparenke yetaro siwe amakori ataro siwe na kige kogera abantu bali baguchibayiba bobe bono batumikire chibesa chiyago chinyingi mugagirira mwana robo ko lyobe abantu baboda boda abana siasa bamba banjike sana mono nchigaba bako ngaina bama nakwabeko mo ko bako service bama nakomera chingu nchana igana baja kubagwa nyese tali numwa beke to kwa nongo ya office keraso angia bakorere tali numo kolera chisitike chichete iko kero mugava nago cha kubasuguma elinda nyoro ushuru kurwa semole umondo ko batata no moseneta
ninje ngomoteta tako chanda ba murava inje ngo chakotetea poda sector mwana kwanja mumbu atesie tali mumbu atesie mukapa no goja ko basuma mumbu atesie ndimo sugumu na bakwandera mukapa na kera so iro bisabu ati biashara na inu bieriri deke ntata ketene chibasa kuruasi mwone vaira se kaunti kama media chinde baibe lakini ngaki ninje ngoja katikati yenu wafanya biashara nitasimama na nyinyi. Kaunti government haitawasukuma vile mesoea. Mwale wanja monchole inje Samuel ilioso kemwa omo saege sora otali mwao ngitimwa tingwa bwa timu ndonde bwensi koteganya saolengo ase bali mu maita se metandao kaunti government inji na nyisukumira semia kita kere kuiba chibesa nje. Thank you so much, asante. Kere ba kuiba nje ko ba megi na ta na mwaibire chibesa obo seni to wenche na abo taka mbugo ati besa chinde mbugo ati maruburupu chinde timbu ati CDF eje no bo watchman na sabu na nge asi nje ko ba na chibesa onye ndi na ta kete chibesa ngena ga ndo bo bonge no wa CDF lakini naba sabega asi inchi ko bakolere kasi aja se county besa chain on chiku ibukere chei biru inche ngukura goja isiko ngo dina omugava no ibire chibesa bantu wa macho sabu yete baita choro morai uraje ko bakona asaina kwanire mbarenga bagoteba omungwano Samuel yosoke mwabo mu senator erinde arende chibesa cheita ya se county chibaga mbarenga Samuel yosoke Ndio sana mheshimiwa Samuel yosoke ndio sana kwa sababu macho DJ, thank you. Kido, bas, chena kwani rabono. Kena na kwani lega kutaka na ino mwa kwani. Mwaru wa maoni ya ino. Edina na njena manya. Kera nini moja kondikera. Ino jibos pon. Taki to mga koyo, mono mo sayo, mono monginoyo, mono lega ikagu wa maoni. Mga kanalega. Mga kanara ora kwa. Oh, yeah. Okay, thank you so much. Asante. Mbia mono eka asiye yeta geta wasai eka asiyo ko wochi pani yeta to musao moremu waka matitiri otenena no ene mesa igorote wanga te konyari kana bintu bigenda bogeka bali moiga bando amindo akara to korigereri. Okay, thank you very much. Akara to korigereri abata paranga umusawi na botegerege sana ande mbia mono ande on chisera cha esa wando hoje ande uchioni bia kuya kuno gende ta kone ega asiende lo korigereri gore chibesa ekiagero goseneta enchera to manye to goseneta bwe ega asiabo no korosti besa chiche county na wochibuati na wochirigereri nga omuntu yo ati chibesa mbu yago korega asiaye se county gosengaki ese konari kana nga chibesa chiachire bogeka ase county imore bobe morote omo seneta ngo iko mo seneta wo muntu moronge bora korega asi ase seneta Samuel yose okemuma arolire ngana isaine oise kwa gwekero gekyo ana woko genda ali parliament eri aba seneta otori present kuna abantu ba Kisii county ndiya mana sana. Asante sana. Omongina nale kigora kwani
saine mwana ono mwanyi no sakumulike ko mutu papa maiso mwana ono mwanyi ale nado korona nabara konya bantu nadi talikobole dibese cha serikali abo jobo gaba abo seneta bwaye akobole lya se ensemo yaye yo maene ande natire ko mapima naro dinale danyo mwana ono very